Let's learn about numbers today. 1 is usa. Usa. 1 is usa. 2 is duha. Duha. Again, 2 is duha. Duha. 3 is tulo. Tulo. 3 is tulo. Tulo. 4 is upat. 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 5 is lima. Lima. 5 is lima. Lima. 6 is unom. Unom. Again, 6 is unom. Unom. 7 is pito. Pito. 7 is pito. Pito. 8 is walo. Walo. 8 is walo. 9 is siyam. Siyam. 9 is siyam. 10 is napulo. Napulo. Again, 10 is napulo. Napulo. Let's do a countdown from 1 to 10. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. And that's it for today. Hangtod sa sunod. Salamat!